Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, missus est angelus Gabriel ad Deo, in civitatem Galilei, cui nomen Nazaret, ad virginem desponsatam viro, cui nomen erat Iosef de domo David, et nomen virginis Maria. Et ingressus ad eam dixint, Ave gratia plena Dominus tecum. Ipsa autem turbata est in sermone eius, et cogitabat qualis esset ista salutatio. Et ait angelus ei, ne timeas Maria, invenisti enim gratiam apud Deum. Et ecce concipies in utero et paries filium, et vocabis nomen eius Iesum. Hic erit manius et filius altissimi vocabintur, et dabit illi Dominus Deus edem David patris eius, et regnabit super domum Iacob in eternum, et regni eius non erit finis. Dixit autem Maria ad angelum, quomodo fietis tu de quoniam virum non cognosco? Et respondens angelus dixit eim, Spiritus Sanctus superveniet in te, et virtus altissimi obumbrabit tibi. Ideo quae et quod nascetur sanctum vocabintur filius Dei. Et ecce Elisabet cognata tua, et ipsa concepit filium in senecta sua, et hic mensis est sextus illique vocatus sterilis, quia non erit impossibile apud Deum omne verbum. Dixit autem Maria, ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum, et discessint ab illam angelus, verbum Domini, laudi.